Whai nō reira te iwi, ko te manuhiri tōrangapū o te rā nei, ko te kaiārahi takirua i te pāti kākāriki a Mārama Davidson e te tuahine e mihi ana ki a koe, hoki mai anō ki tā tātou hōtaka ki a Te Karere. Tēnā koe. Tēnā koe e hoa, kia ora. E hoa, i whakarewahia e koutou tā koutou hīkoi ki te kōwhiringa pōti o te motu i ngā rangi whakatāne i tā koutou hui ā-tau, me kī, whakarewahia e koutou tā koutou manifesto. He aha ngā wāhanga matua e hāngai ana ki te Māori, ki ngā kaupapa Māori rānei? Ko te katoa o tā mātou Paipera Kākāriki, ara ko te manifesto, e pai ana, e tika ana ki te Māori, nā te mea ko tērā te tūāpapa o te Pāti Kākāriki kia whakamana i te Tiriti, kia whakamana i te Māori, nā te mea noho pai te Māori, noho pai te katoa. So āe, i kite ia whārangi, ia take o te Paipera Kākāriki, he mea pai ki te Māori. Ā, nō reira, kei te whakahīhī au, ā, harikoa te ngākau ka, ka tuku atu te Paipera Kākāriki Manifesto ki te ao, ā, me te, i kite au i te mana, te kaha o ngā mema o te Pāti Kākariki ki tō mātou hui ā-tau. Ō mātou pīrangi ki te whawhai, ki te whana atu i tēnei kāwanatanga, āe, ki te hanga he kāwanatanga kākāriki. Pai ki au tēnā kupu te Paipera Kākāriki, e rawe tēnā kupu mō te manifesto, tēnā koe. E ai ki ngā rangahau mārama kua, kua puta ake i kō tata ake nei, he, He hauwhā noa iho o ngā tūranga mahi kaiwhakahaere me kī i roto i ngā manatū o te kāwanatanga i āta pānuitia atu e te katoa e tēnei kāwanatanga, i āta pānuitia atu ki te katoa e tēnei kāwanatanga me kī. E toru o ērā tūranga e whā i riro i te tāne, kāore te Māori i tirohia mō aua tūranga. He aha tā ngā kākāriki ki tēnei tūāhuatanga mārama? Kāore te Māori, kāore te wahine, kāore te wahine Māori ki ēnei momo tūnga. Ko te mea nui, he mahi huna nā tēnei kāwanatanga. He mahi mō ngā hoa anake, ara ko ngā mates for jobs anake. Ā, nō reira, ki tōku nei mārama, ki mārama te kite, ngā hoa kaikiri, ngā hoa takahi tiriti, ngā hoa a te hunga whai rawa anake ēnei momo tūnga, ā, he mahi huna nā tēnei kāwanatanga. Kei hea te Māori, kei hea te wahine? Mm. Tēnā koe. I rere, rere tētahi pūrongo i kō tata ake nei e pā ana ki te tono a Karaitiana Taiuru ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Kei te māharahara ia ki te AI. Koirā tētahi wāhanga o tana tono. Kei te whakaekea haeretia tātou i tēnei wā nei e, nē rā, e marama, e te, e te mea nei, e te, e te AI. He aha te tū a ngā kākāriki e pā ana ki te AI? He aha ā koutou kaupapa e hāngai ana ki te AI? Mm, he ngāngara nui ēnei, ā, he maha ngā āwangawanga ki ēnei momo, ā, pokapū AI, ā, ko te tū o te Pāti Kākariki me taihoa ake kia hanga ngā ture, ngā pūnaha kia tiaki i te taiao, kia tiaki i te Tiriti, tiaki i ngā hapori hoki. I rangona e mātou te Pāti Kākariki e pā ana ki ngā raru nui, ngā raru tika me ēnei momo AI centres, data centres, ā, e pā ana ki te whakaparuparu i te wai, ki te mau i te tāhae i nō ngā pūngao, pūnaha pūngao, ā, me te takahi i te Tiriti, te takahi i ngā hapori hoki. Ā, nō reira, me taihoa ake, ā, kia pai ake ngā tiaki mō te taiao, mō te tangata. Ka pai, ka pai tēnā whakautu, āe, me, me āta taihoa e, me āta taihoa tātou kia tūpato tā tātou taka i te ara e pā ana ki te hangarau nei, e pā ana ki te AI e tautoko ana au i tēnā. Ko au tētahi e mārama, ko au tētahi kāre au i te mōhio mehemea he mea pai, he mea kino rānei te AI, nō reira me āta haere, me āta haere tātou. Mihi ana ki a koe e te rangatira, e te tuahine, Mārama Davidson, kaiarataki takirua i te Pāti Kākāriki, tēnā koe ngā manaakitanga ki a koe. Tēnā koe e te Manahau, kia ora rā.